Саумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. Тик асаба хоҡуғы юҡ ителгән бая әйтмешләй 17-нче йылдарда. Ер темаһына яңынан ҡайтып. 10 йыл тамы назад ҡайтып, бында атайымдың нигеҙе һүнмәһен тип ыйһаларға булдым. Ауылдар яҙмышы ошондай ир-азаматтар ҡулында. Көйөргәҙе районы Яманһара ауылынан яҙма. Оҡшай беҙгә башҡорт теле. Өйрәнәсебез килә, сөйләшәсебез килә башҡортса. Екатеринбург башҡорттары менән танышайыҡ. Он 16-нсы быуатта башҡорт ырыуҙары Рус дәүләтенә ҡушыла. Ике яҡлы килешеү нигеҙендә башҡорттар үҙ ерҙәренең хужаһы, аҫаба булып ҡала. 1917 йылғы революциянан һуң ер советтар милкетеген фарман сыға һәм башҡорттар аҫабалыҡ хоҡуғын юғалта. Тарихи романдар авторы яҙыусы Ғәлим Хисамовтың башҡорттарҙың аҫабалыҡ хоҡуғына ҡарата үҙ фекере. Уның әҫәрҙәре буйынса халҡыбыҙ тарихын күҙ алларға мөмкин. Башҡорт донъяһында 2000 йыл элек булған ваҡиғалар аһурамазда, ихтилалдар тәфтиләү, тамып тағына ҡала ҡандары романдарында сағыла. Вағиҙеле журналы мөхәрририәтендә беҙ яҙыусыларҙың әҙип менән ҡыҙыҡлы әңгәмәһенә шаһит булдыҡ. Нимә ул асаба? Асаба ул ике өлөштән торған һүҙ. Ас, боронғо иран телендә ер дигән һүҙ, ба, атай дигән һүҙ. Ягъни атай ере. Башҡорттар хәрби кешеләр булган вакытта ошо асаба йөрөп бирелгән уларга. Һәм булар ошо хокук, ошо ергә хужалык, миликселек хокугы буындан буынга тапшырыла килгән. Ул бер вакытта ла бер генә власть тарафынан да тартып алынмаган. Шул ук Сәсән хандар вакытында ла булган. Шул ук монгол батшалыктары, ханлыктары булган вакытта ла булган. Урыс дәүләтенә башҡалғаста ошолоҡ асаба хоҡуғы ҡалған. Тик асаба хоҡуғы юҡ ителгән бая әйтмешләй 17-нче йылда ғына. Ерҙе кемдер шәхси милеккә әүерелдерһә, ауылдың, йәмғиәттең башҡа ағзалары был ерҙән, йә тәбиғәт байлығынан нисек файҙаланырға тейеш. Рәсәй кимәлендә һуңғы йылдарҙа ҡабул ителгән яңы закондарҙы халыҡ аңлап та етмәй. Был әңгәмәлә ҡатнашыусы икенсе әҙип, яҙыусы Сабир Шәрипов, Гәрәй Ҡыпсаҡ ҡәбиләһе вәкиле. Белорет районы Баҡый ауылынан. Біз йырлағанбыз бит башҡорт. Киң Уралдан Алтайғаса, Йәрәбәтә башҡорт далаһы образда әйткәндә. Йырҙарым күп, һинең мундарың күп, әйҙә йырла башҡорт барға. Хәҙер бына утырып иларлыҡ та ер ҡалмай, һатылып бөтөп бара, бик ҡыйын хәл. Ауылдар бөтә. Был кәрәкле мәсьәлә. Ғәлим Хисамов аҫабалыҡ тураһындағы фекерҙәрен быға тиклем Ағиҙел журналында яҙып сыҡҡайны. Милләттәштәребеҙ араһында ул төрлө фекер уятты. Күптәр пай ерҙәрендә лә уңышлы эшлә була тигән уйҙа. Бик күп кешеләр эшләргә үҙҙәренең эштәрен асырға риза бит. Әммә ләкин ҡағыҙ эше юллау бит. Ана шул ҡағыҙ эшенән ҡурҡыу бар беҙҙә. Суд дигәндә бөтөнләй ҡурҡа беҙҙең халыҡ бит. Ул бына был йәһәттән ҡарағанда, анда бик күп юллау нәмәләр аша йөрөй кәрәк бит инде. Бында юридик грамотлы кешеләр кәрәк. Мәшәҡәте күп. Ана шундай ғына ҡаршылыҡ булыуы ихтимал. Ҡайһы ваҡытта ер алырға тейеш булмаған кешеләр дә алды. Улар шул тиклем бит әүҙем булалар улар. Эләктереп, тартып, йолҡоп алалар. Ауылда йәшәгән, мына шул әйткән кешеләрҙең барыһына ла эләкмәне ер. Мына шул мәсьәлә. Икенсе мәсьәлә. Ерҙе ҡағыҙҙа бирҙеләр ул. Уға танытма бирҙеләр. Танытма бит ул ҡағыҙ, ул әле ер түгел бит. Танытманы алған кешеләр хәҙер уны нимә эшләргә белмәй. Баралар талап итеп, райондарға баралар. Ер бирегеҙ. Райондар нимә ти? Ер бит 3 өлөшкә бүленгән. Бер өлөшө федерацияның өлөшө. Үҙәк даирәнең өлөшө. Икенсе өлөшө республиканың өлөшө. Ул республиканың өлөшөндә муниципал райондардың өлөшө бар. Өсөнсө өлөшө халыҡ өлөшө. Колхоз-совхоздарҙы тарҡатыу күп ерҙәрҙең эшкәртелмәй ятыуына килтерҙе. Хәҙер ауылдарда һәр пайсы үҙенә тәғәйен ерен эшкәртергә тырыша. Рәсәйҙә һуңғы ер реформаһы тамамланды тип әйтеп булмай. Яңы закондар ер аҫты һәм ер өҫтө байлыҡтарын урманды рациональ эшкәртеү, тәбиғәткә зыян килтермәйенсә унан табыш алыу һәм тәбиғәтте яңынан тергеҙеү маҡсаттарını тормошҡа ашырыуға йүнәлтелгән. Ер
бөтә байлыктарның башы. Бүгенге көндә әйтәйек, без авыл хуҗалыгында эшләгән кешеләр ердің өстенә генә ниндәйдер хуҗалык итә алалар. Ундагы шул 20 сантиметр аръягына хөргә мөмкин, сәсәргә мөмкин, уңышын алырга мөмкин. Аръягында ул Рәсәйнең байлыгы. Даже таш сыгарга ярамай бит хәзер. Рәсәй рөхсәт итмәенсә, чөнки ул недрага инә. Табигать байлыгы ул Рәсәйгә күчкән, федераль байлык составында. Таш алам тиһәң дә, һин рөхсәт алырга тиешсең. Менә шулай. Менә Темәс эргәһендә һәйбәт таш бар, Баймак районының. Матур таш. Алтын ялатылган таш дигәнгә дип әйтәләр аны. Фундаменттарда уны менән моторлап, яһазлап куярга мөмкин. Ялтырап тора ул. Ул таштар китә алыска, бик алыска китә ул. Мәскәү, Петербургка һәм башкалар. Шул карьер, Темәс эргәһендәге карьер, Башкортстан команда итә алмай. Башкортостанда ердәр ифрат бай һәм бәрәкәтле. Совет заманы статистикаһы буенча заманында Баймак районының Елайыр иген совхозы гына Балтик буйының өс республикаһы җитештерген күләмдәге иген хуккан. Ер төшенсәһе халыкты азык-түлек менән тәэмин итү, ягъни социаль инфраструктураны яхшырту дигәнде аңлата. Эшләргә теләгән һәм эшләгән кеше нинди генә шарттарда ла югалып калмай, юнен таба. Ер елеген һәм майын күптәр хурыр, әмма унда ерегеп эшләгәндәр генә торып калыр. Ер темаһы халкыбыз өчен бүген дә көнүҙәк булып кала килә. Авыл кешеләренә бирелгән пай ерҙәре, уны эшкәртеү я ҡуртымға биреү, авыл халҡы ғүмер баҡый һулаған күлдәрҙе, буаларҙы шәхси милеккә күсергә һорауҙар күптәрҙе борсой. Көйөргәҙ районының Яманһар ауылынан әҙерләнгән яҙма. Был ердәр әүәлге административ бүленеш буйынса башҡорт биләмәләре булып иҫәпләнгән һәм һыуын Ҡыпсаҡ олоҫона ҡараған. Яҙмабыҙ геройы Сиражетдин Түләгәновты беҙ яңы һалынып ятҡан өй эргәһендә осраттык. 1973 йыл техникумды бетергәс, направление инде Хабаровский өлкәһенә ебәрделәр эшкә инде. Тау эшмәкәрлеге буйынса. Шунан хеҙмәт иткәндән һуң Камчаткала 40 йыл эшләнем инде, йәшәнем анда. 10 йыл тамы назад ҡайтып бында атайымдың нигеҙе һүнмәһен тип өй һалырға булдым инде. Беҙ нәҫел буйынса Яманһар Яппаровтың 9-нсы быуыны килеп сығам мин. Менә Пугачев һуғышлары ваҡытында, Салауат Юлаев һуғыш ваҡытында ҡатнашҡан Яманһар Яппаров инде. Беренсе булып ҡушылған тип архив документларында яҙылған инде. Сиражетдин ағай миҫалында беҙ ауылда теләгән һәр кем йорт һала аламы тигән һорауға яуап эҙләнек. Кемдер ул Камчатка пенсия һала, шуға төҙөй тип әйтә. Әммә ул да йорт һалыуҙа ҡыйынлыҡтарға осраған. Ошо ағасларҙы миңә делянкадан район ярҙамы аша делянка миңә бирҙеләр программа буйынса. Каналикускадан алып ҡайттым. Но биргән кешегә минең һымаҡ алып ҡайта алмай. Был ағаслар миңә бирҙеләр. Сифатына ҡарағанда ошо ағаслар кибеп утырған, ҡороп уже как дровяной отход можно яндырыға, ҡортлаған, уже ҡорт төшкән, шундай ағасларҙы бирҙеләр. Үҫмеш ағас түгел, ҡороп бөткән ағаслар 240 мең алып ҡайтыуы менән килеп төштө. Субсидия алған кешелә материнский капитал алһа, ағасларҙы эшкәртеп өй һалыуы икеле. Шуның өсөн әйтәм, ярҙам кәрәк халыҡҡа алһындар өсөн берләшеп 4-5 кеше юлын күрәтәм. Делянка алып, бергәләшеп 40, бергәләшеп алып ҡайтһаң, аҡса арзаныраҡ китәсәк. Элек ауылы Көйөргәҙе совхозының Чекалов бүлексәһенә ҡараған. Иген үҫтерелгән, 1000 башҡа яҡын мал аҫралған. Бөгөн элекке хужалыҡ ҡаралтылары емерелгән, буш өйҙәр ҙә күренә. Сиражетдин ағай Түләгәнов крәҫтиән фермер хужалығы асып, йылҡы үрсетермен, ауылдаштарымды эш менән тәмин итермен тип емерек хәлдәге фермаларҙы алған. Уның биналары емерек хәлендә. Бынан тыш уға ҡуртымға һөрөнтө ерҙәрҙе алырға тура киләсәк. Ҡасандыр гөрләп торған ауылдың бөтә барыуына йөрәге әрней уның. Яманһарына был 15-20 кеше йөрөй ситтә, ауылдан ғына. Район буйынса 2000-дән артыҡ. Ассимиляция был естественный, русса әйткәндә, естественный процесс бара. Берләшеү, ҡалаға күсеү, ул башҡортто бөтөрә. Башҡорт буласаҡ только ырыу менән йәшәһә, халыҡ менән. Шуның өсөн ерҙең төп мәсьәләһе ер килеп сыға. Эш. Эште асыу, ул бөтә районда ултырған, республикала ултырғандар әйләнеп ҡайтырға тейешләр.
Авылда урта мәктәп ябылган, балалар Бахмут мәктәбенә йөреп укый. Юл төзүчеләр Багыр Усман Әүлия тавы янында таш сыгара, кемдер буала балык үрсетә. Берәү совхоздың иген келәттәрен арендага алган. Әмма уларда бармак менән генә һанарлык кеше эш менән тәэмин ителгән. Бүгінгі күндә ер арендаға берілген, зерғанға, отышһызлык арендаға берілген. Ол халыққа ярдәм итмәй, халықтан китеп бара дип әйтү һүз. Бүгін ертән зерған ынтыйсы алган искусственный банкротствоға китеп бара. Шуны киткәс инде ерелә сит кешеләргә сит якка китүе ихтимал. Авыл халкы ерһез каласак, һыуһыз каласак, нәмә өчен һыуһыз дим. Багырлы елгаһын буылган ул искусственный пруд түгел. Ул табигатьтән берилгәнде Советтар Союзы ата-бабаларның көче менән, олы яшьтәге авылдаштарның көче менән халынган буа килеп сыга. Шул буала авыл халкы ысын күңелдән ял итәлмәй, туганнарын сакыра алмай, шул балык тота алмай зарланалар. Ысынлап та авыл халкын буага индермәгән осрактар булган. Буаны куртымга алган хуҗа уга мылтык менән коралланган каравылсы, уthal эттәр куйган. Балык үрсетү өчен буага зур күләмдә яһалма адык ташлангас, гомер бакый халык хаулаган һыу хәзер эсергә яракһыз. Саф шишмәләрдән батшалар балыгы тип йөртелгән багыр бында юкка сыккан. Килеп сыккан хәлдән сыгу юллары нисек? Безнең авыл халкы бөтәһен дә берләштереп, авылдан тоғрылыклы кешеләр, русча әйткәндә территориальный общественный самоуправление төзеп, иң мәгънәһен законлаштырып эшләһәк, ерелә китмәйсәк, һаула тала буласак. Көйөргәде районы Яманхара авылынан Сиражетдин Түләгәнов менән танышкандан һоң яңгыз утын усак булмай дигән мәкаль иткә төште. Авылдарыбыз язмышы яңгыз ир-азаматтар хәстәрлегендә генә калмаган ине. Көйөргәде районы халкы авылдар тормышын көйләүдә территориаль ямагат үзидаралыгына өметтәр багалай. Өлгөле гаиләләр һәр вакыт хоклану, ихтирам тойгыһы тудыра. Милләттәшләребезнең матур яшәүләре турында без авыз тултырып һөйләй алабыз икән, был зур куаныс. Таһир һәм Рәмилә Шәрәфиевтар тап шундайдардан. Киләһе репортаж Свердловск өлкәһе Екатеринбург калаһыннан. Таһир һәм Рәмилә Шәрәфиевтар сыгыштары менән Башкортостандың Аскын районынан. Бугаса Свердловск өлкәһе сәхнәләрендә йырлап, музыка коралларында уйнап йөргән якташларыбыз бүген дин юлында. Буга тиклем улар өлкәлә башкортлар оештырган сараларның әүдем җитәкчеләре, катнашучылары булган. Менә безнең әле авылда танып, Башкирияда танып санаторийсы бар. Шуннан килделәр, шул танып алар монда килделәр, безнең монда өйгә килделәр. Без алар белән бергәләшеп башкорт Юрта төзедек. Юртасын төзедек. Без анда башкорт үзебезнең балаларны чәкчәкләр белән куеп, башкорт киемнәре белән биеп, кешеләр анда төрле җирдән килгәннәр, төрле яклардан килгәннәр. Бөтен килгән бөтен кунакларга да башкортныкы күбрәк ошады. Шәрәфиевтарның балалары ла уңганы тырыштар. Улдары Евгения Аскын районында эшләй. Кызлары бүгенге көндә Төркиянең Стамбул калаһында яшәй. Элек өлкәләге юбилейлар, туйдар, кисәләр, төрле иҗади байрамдар уларның катнашлыгында үтә. Бүген иһә Таһир һәм Рәмилә атнаһына 3 тапкыр Екатеринбург калаһындагы мәгърифәтселек тел үдәгендә узгарылган гарәп теле дәресләренә йөри, Коръәнде өйрәнә. 2012 елда без уже дингә уйлаша башлаган идек, мәчеткә йөри башлаган идек, хәрефләр өйрәнә башлаган идек. Үзебез хәрефләр өйрәнәбез дә барып тагын репетициягә барып җырлап йөридек. Шуннан да ныгытып дингә баскач 12 елда хаҗга барып кайттык. Хаҗдан кайткач уже сәхнәне ташларга туры килде инде. Кешеләр дингә төрлечә килә. Кемдер китап укып, вәгазь тыңлап, дуслары, таныштары аша исламга якынайган осрактар да бар. Шулай ук мөнәҗәттәрнең мәгънәһе бик матур, уйландыра торган булһа, кешенең күңелендә Аллаһы Тәгаләне динде ярату хисе туа, иман нуры барлыкка килә. Шәрәфиевтарга был изге юлга басырга нимә сәбәпсе булган һуң? Беренче причина менің квартетай мулла иде. Вторая причина, я родился, значит, в семье, в исламской семье, то есть рожденный как бы иман. Третье, это традиционный был ислам. Родители нас уразу держали, в мечеть ходили. Потом у меня дядя попал в аварию и сказал, что если он выживет, то он начнет молиться. Он выжил и стал молиться. Четвертая причина, у меня жена, она стала раньше меня на 3 года читать намаз. Вот.
Пятая причина, мой внук Самир, ему было 5 лет, он уже читает намаз и сказал, что Кортетай, читай намаз, не жди, когда над тобой прочитают. Шестая причина, я сам с собой боролся, это называется джихад. Гаилә агзалары дәресләрдән тыш өйдә лә гарәп телен өйрәнә, Коръән укый. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нa'буду ва ияка настa'ин. Ихдина сиратал мустaqим. Сиратал лазина ан'амта алейхим, гайрил мағдуби алейхим валаддаллин. Хәзер инде менә диндә без намазлар укыйбыз, балаларыбызны да шулай, оныкларыбыз да укый намаз. Внугыбыз безнең 5-3 yaşından башлап инде. Коръән инде хафиз Коран булам дип, хафиз Коранны бетереп яттан беләм дип тырыша. Укый, анда укый Истанбулда. Инде аңарга менә 8 яшь хәзер ятлап бетереп килә инде, Коръәнне бетереп ятласы килә инде. Алар безне без белмәгәннәрне алардан Skype'тан сорап беләбез. Алар белән общаться итәбез, безнең иманыбыз артып китә. Шәрәфиевтар мусулмандар мотлак үтә торган изге гамәлдә аткарган, хажга барып кайткан. Сәгуд Гарабстаны Мәккә калаһындагы Кәгъбәтулла мәчетенә барып гыйбадәт кылу яки хажга бару мусулмандар өчен 5 фарыздың береһе. Бәлигъ булган, сәламәт, ирекле, хәленнән килгән мусулман гомерендә бер тапкыр хажга барырга тиеш дигән фикердә улар. Хадж повернул меня на 180 градусов. Хадж, не рассказать его, не описать, это надо видеть. Когда ты увидишь Кабу, и когда вот миллион людей, все плачут, вот это никак не выразить словами. Из разных стран. Такое ощущение, сразу у меня все повернулось, и я понял, что такое Аллах, что это такое вообще, всю эту мощь, весь этот позитив, который идет на тебя, это невообразимое какое-то ощущение. Это глобальное что-то очень сильное. Таһир Шәрәфиев һәр көнен файдалы, кызыклы итеп үткәрергә тырыша. Бүген ул Екатеринбург калаһындагы Урал дәүләт тау университетында 2нче курста укып йөри. Гыйльми-гамәли конференцияларда катнаша. Хәзерге заманда хаждың әһәмияте дигән темага реферат яза. Анда кирдем теологический факультетка, потому что динне беләсе килә ныграк, күбрәк и кирәк как бы методика и последовательность. Былай аны иде китап укупына белеп булмай. Шәрәфиевтар тарихка битараф түгел. Улар нәсел нәсәбен асыклар өчен шәҗәрә төзи башлаган. Ата-бабаларын таба барган һайын нәсел агасы үсә, киңәя бара уларның. Екатеринбург калаһында башкорт телен, мәдәниятен хаклау яклаулар. Була минем үземә бик охшай башкорт теле. Бик менә безнең Алсу внучкабыз башкортча чипста дип сөйләшә. Ул авылда укыды, башкорт теленә йөрде. Ул әйбәт дип сөйләшә, ул безне өйрәтә иде. Минем үземә бик охшай башкортча җырларында без бик яратып тыңлый идек. Охшай безгә башкорт теле. Өйрәнәсебез килә, сөйләшәсебез килә башкортча. Без үзебезне башкорт дип шутлайбыз. Мин гел говорю, я сын башкирского народа. Башкорт халкының элек-электән рухи байлыкты бар байлыктан өстенрәк куюы мәгълүм. Яшәү максатылауның үзеннән һуң итәк тулы бала калдырып нәселен дәвам итүгә, мирас итеп иҗат калдыруга, изге юлда булуга кайтып кала. Милләттәшләребезнең башка халыклар арасында өлгеле яшәүләре куандыра. Кайһы бер башкорт ыруларының тамыры Арал диңгезе буйлары, Урта Азия тарихы менән бәйле. Бул төбәктәрдә яшәүче халыклар да безгә мәдәнияте менән охшаш. Улар арасында башкортларга иң якыны Карагалпактар. Безнең иҗади төркем кырдашларыбыз иле Карагалпакстанга сәфәр кылды. Карагалпакстандың Нокос дәүләт юридик институты профессоры Мәхсәт Тиләүморатов безне шатланып каршы алды. Галима Башкортстандан меңәрләгән сакрым алыслыкта яшәүенә карамастан, башкорт халкы менән хәзер инде өзелеп калган фәнни-мәдәни бәйләнеште хакларга тырыша. Карагалпак башкорт байланышлар деген темада бітіру қанигелік жұмысы, дипломная работа, у нас называется, жаңа не дейді, қанигелік жұмысы, диплом жұмысына беріп қойып, башқұрт Қарақалпақ байланышлар деген жазып атырды, өзімем жәрдем беремен, материалларым беремен. Сондай лекцияларымыздан айтамыз, енді менің кітабым бар, 8-ші класс үшін шығарылған, қазір енді үйде бар. Сонда бір тема Қарақалпақ башқұрт байланышлар деген. Олар сол кітапты оқу арқылы, біз башқұртлар менен байланысымыз болған деген пікір пайда болады олардың басына. Түсінерлі ме?
Так что мені шақырыңлар Башқұртстанға, мен өзім қаражетімнен болса барайын, лекция оқиын, кітапларымды көрсетейін, телевидениені сөйлейін, орыс десе орысша, қаралпақша десе қаралпақша, башқұртшанам үйреніп қалуымыз мүмкін еркі барса. Галимдың эшмәкәрлегенең төп юнәлеше 17, 18, 19 буаттагы Карагалпактар тарихы. Бұл осырды гомумән Карагалпактарның барлык үткәнен башкортлардан тыш күз алдына килтерүе мөмкин түгел ди ул. Башқұрт халқы менен Қарақалпақ халқының туысқандық байланыстары жөнінде көп документлерді көргенім, мен бұны теманы зерттеуге, мақалалар жазуға, ilmi конференцияларда дақылат қылуға итермеледі. Қарақалпақ халқы менен Башқұрт халқы әсіресе мына қиын жағдайларда 17-18 әсірлерде со бірге болып жауларға бірге қатынасқан. Бұл хақында көп документлер бар, жаңа архив документлерінде де бұрынғы авторлардың есінде со документлерді тауып, Қарақалпақлар менен Россия һәм Башқұртстан қатынасқылары жөнінде орыс тілінде кітап шығардым. Кардәшебезнең 18-19 буат башында Карагалпактарның Рәсәй, Башкортстан менән тарихи һәм мәдәни бәйләнеше дип аталган хезмәте 90-нчы еллар башында дөнья күрә. Ул шулай ук 1969 елда Өфөлә үткән төрки телдәр конференциясында катнаша. 2000 елларда Башкортстанда үткән Карагалпак декадаһын яхшы хәтерләй. Әмма 21 буатта техник һәм башка мөмкинчелекләр киңәйгән осырда бындай хезмәттәшлекнең тукталып калуының сәбәбен аңламай. Барлық Орта Азия халықларын, Түркі халықларды бірлестіру идеясының инициаторларының біреуі Заки Валиди, Түркістан Республикасының басшыларының біреуі Заки Валиди. Анаяқтан Қазақстаннан, бұяқтан Самарқаннан, Ташкенттен келіп жәрдейтілер, бәрі Түркістанды бір қыламыз деген идеямен жүрген олар. Әхмәт Заки Валиди хатирәләрендә Карагалпакстанда булган осырын йылы тәсир арттар менән искә ала. Галимыбыз ике халыктың уртак ыру кабиләләре хакында яңа мәгълүматлар туплай. Сура Батыр, Идеүкә менән Урак Мамай дастандарын тыңлай. Уларның охшашлыгына гаҗәпләнә. 7 сан, ягъни 7 ханы тигән аңлаткан ыру тарихы менән аерылса кызыксына. Милләттәшебез уларның ата-бабалары Башкортстандың көньяк көнчыгышында яшәгәнен теркәй. Туган илен мәҗбүри калдырырга дусар булган сәясмәнебез Карагалпак Кобайыр эпостары уяткан хистәр йогынтыһы астында был ыру варисы Нәзмия ханыма өйләндем дип яза. Изучая историю башкирского Карагалпакских отношений, особенно ценные материалы обнаружили в книгах, исследованиях, произведениях Заки Валиди, который он побывал в 18-20-х годах 1900 на нашей территории, на верблюдах, остановились в городе Конграде. Около города Конграда сохранились медресе Хахмата. Как раз побывал в этом медресе и ночевал там. И написал свои автобиографические воспоминания, что когда-то в башкирском ауле, селении, мы читали произведения этого духовного лица, Хахмата называется, и потом из Конграда проехал в Кегейлинский район. Он говорит свои воспоминания. Там в Кегейлинском районе живут башкиры. А оказывается, там Каракалпаки из кыпчакского рода. Кыпчакский род племена у нас очень много. Большинство по количеству населения кыпчаки составляют первое место среди Каракалпак народа. И говорит он, это башкиры, говорит. Потом побывал в городе Чимбая. И он слушал одного певца, который воспевал эпос Едиге. Башкорт тарихының 18-нче буаты каты ихтилалдар менән аерыла. Был дәврдә Карагалпактар халкыбыз менән бергә була. 1731 елда Мөхәммәд Тевкилевтің 300 башкорт гаиләһен эзәрлекләүдән юлып алуы үз иленә яшерүе билдәле. Бунан тыш Совет осырында Урта Азия дәүләтләренә башкортлар күпләп килә. Бигрәк тә 72 елларда яңа эш урындары, бердәм идея менән янган милләттәшләребез был яктарга агыла. Улар арасында Буранғоловтар гаиләһе була. Башкортстан Республикадан, Баймак районынан туылган ерім Ақмұрын деген ауылынан. Бірақ біздер где-то мен 3-4 жасымда біздер Абдукарим деген ауылға көштік. Сол жерде тұрдық. Сосын мен 5 жасымда
Біздер Қазақстанға Чимкент деген қалаға көшіп кеттік. Папам Чимкент районында бір совхозларда представитель совхоз болып істеді. Менің мамам қатты ауырып қалды. И сол кезде мамама жаркий климат керек деп врачлар айтты. Сол үшін мына жерде Қарақалпақстанда мамамдың сіңлісі жасап еді. Сол шақырды өзіне. Сол 78-ші жылдар біздер Нүкіске көшіп келдік. Венераның иптәшелә башкорт. Улар Ақтөбе филармонияһында бергә эшләгән сагында өйләнә. Бер малай, бер кыз үттерәләр. Илдар исемле ияндәре бар. Балалары икеһе лә югары белемле. Улы Қарақалпақстанда танылган спортчы. Бер уйлаһаң зарланырлык урын юк. Шулай да күңел тыныс түгел. Туган ергә кайтып яшәү теләге зур тыйлар. Мүмкіншілік болған кезде біздер көшіп кетер едік сенімен дейді. Егер де мүмкіншілік болғанда, чтобы хотя бы внуки знали культуру своего народа, откуда они вышли, то, конечно, можно было бы рискнуть. Узак елдар кардәш халыктар арасында яшәү, туган телмәре, туган мөхиттән ситтә булу ассимиляцияга килтерә. Рәсәйдә демографик көрсөк, халыктың картаю процессы барганда, тамырларында тамсы гына ла башкорт каны акканы милләттәшләребезне Башкортстанга күптән ялеп итәргә вакыт. Хөрмәтле тамашачылар, ошының менән тапшыруыбыз тамам. Тәкъдимдәрегезне, теләктәрегезне әле экранда күренгән электрон адреска яки Өфөләге 251-7392 телефонына шылтыратып yetkерә алаһыгыз. Бунан тыш Башкорттар Хызык ТВ Skype адресы эшләй. Без тапшыруда әзерләүче иҗади төркем һезнең менән хушлашабыз. Һау булыгыз.